ddim eisiau i fi gyflwyno fe, ond mae'n bleser i fi gael sgwrs gyda heddi. Mae 10 munud i ni, felly byddai'n cadw yn mor fyr a fi'n gallu, ond mae rhaid fi ofyn i ti gyda Emyr. Wedi chwarae rygbi ar y lefel ucha, beth oedd eich arfbwynt ti? Meiddi Lloegr ydyn ni'n meddwl. Os gan y ffefryn, mae'n pawb yn gwrs yn gwrs. Meiddi Lloegr, mi efo roi gobeith yn nhw'n gyd yn llawn o sir llewod i gyd mwy neu lai. A meiddi nhw'n gêm gyntaf oddys yn erbyn y Saeson. Meiddi nhw'n 10.9. Oedd ddim yn agos yn ni, nhw'n llawer gwell na ni, ond agor o'n i fuddugoliaeth, a mi'n ffodus iawn i'n gael y fuddugoliaeth, ond yn rili special iawn. O ti byth wedi breuddwydio fod ti'n cyrraedd at safon? Na, gofyn o'r rwy'n pryd o'n i'n 19, beth o'n i'n moyn wneud pryd o'n i'n henach a wedi sydd moyn dros Gymru. A mi'n cofio ysgrifennu hwn lawr yn ysgol, o'n i'n adroddiadau. A wedyn nhw'n sort o wario rygbi yn nhw'n bryd. Na beth i'n moyn wneud. Ond yn ffodus iawn, popeth wedi cwmpo mewn i lefi a gyda'r cyfle i chwarae dros y nelli i ddechrau bartau. Mae wedyn i Gymru drwy ddwrnedd ar ôl ni. A dechrau'n yr heddlu nes ti, so sydd nes ti o fod yn gweithio'r heddlu a wedyn dweud i lan yn tîm rygbi Cymru? O'n i'n yr heddlu a wario dros Gymru i'r 90 achos oedd y gêm ddim yn proffesiynol ar y pryd. Felly oedd yn gyfle i fi y ddoi, ond unwaith oedd y gêm yn proffesiynol, yn wydodd popeth o fyna mlaen, gofres i adael yr heddlu, a wedyn ni dechreuais i byw bywyd dra gwahanol, fel petai yn mwynhau y mas, ifed, partia ag ati, a lle beth yn y bellach yna heddi. Ie, wel, ti wedi dechrau gweud, sydd fath o bywyd yw? Ti'n mwynhau'r bywyd, mae pawb meddwl am chwaraewyr pêl-drod a rygbi yma gyda popeth ydyn nhw? Na beth mae pawb yn edrych yno, maen nhw'n edrych yno chi, mae popeth gyda chi, mae arian ydych chi, mae amser ydych chi'n ydych chi'n gwneud pethau chi'n caru ag ati. Ond fi'n edrych nôl nawr, ar y pryd o'n i'n meddwl bod fi'n hapus, ond edrych nôl oedd sy'n awacder dal yn y bywyd, o'n i'n dal yn trio neu rhywbeth gwahanol. Felly, mae bywyd yn wych. Mae pobl lot o math na beth ond ni, ond o wastad rhywbeth bach na i angen yn y bywyd. A stori ddiddorol oedd, o ti hefyd yn gwerthu llyn gwpiau, oedd yna ar un pryd o ti'n chwarae rygbi neu ar ôl i ti orffen? Na, ar ôl i orffen chwarae rygbi, dechreuais i weithio i gwmni oedd yn gwerthu llyn gwpiwyr. A na fel des i ffydd mwy aml na dim. O'n i'n y swyddfa, a ges i alwad ffôn, o'n i ddim bod yn y swyddfa o gwbl, achos o'n i byth mewn a byth bynnag. A gyda ni alwad ffôn, o'n i byth yn bigo'r ffôn lan, so biges i'r ffôn lan, achos oedd y bos bod rhaid i bigo'r lan. A fwy'n o Ffander Brenin yn edrych am llyn gwpwyr. Dwi'n siŵr am ysgrifo ble mae Ffander Brenin, achos oedd dim syniad o gwbl, ond lle preswyl i Gristnogion, a gyfynnon nhw i nawr yna, achos o'n nhw'n moyn prynu llyn gwpwyr off fi ar y diwrnod hynny. Ond fel mae'n beth yn hon fan hyn. So es i lawr yna, a ddim diwrnod niwlog, lwydain iawn, bwrw glaw. So fi'n cofio mynd lawr yna, a oedd y fenyw yn trol y drws yn rhoi'r coeso i fi. A wedodd hi, oedd pryd dechreuodd i weithio ni, oedd hi mewn cader olwyn, a oedd hi'n cerdded o gwmpas o bod hi'n byd o'i le. A wedodd hi, mae'n gwirthiad digwydd yn y lle yma, wedodd hi. A ni wedodd hi, clatwch bant, unrhyw beth i werthu llyn gwpwyr. So gys i chat gyda am sbel, a oedd hi fel arfer fi sy'n cyfweld nhw, ond o'n i wastad yn teimlo to hi oedd yn gyfweld hi. So, elodd i o gwmpas y lle gyda fi wedyn, a dwi'n gosod i y capel fi. A wedyn i gwneud i, dwi'n mind if I bless you? Os nos, ydych chi wedi mynd dithio ydych chi? Ie, wel, gomen, mae'n man, yw e? Dwi'n mynd i'r golli fan hyn. So, ges i'n mynd dithio, a aelod yna deimlad trwyddo fi, ond falle beth na esbonio beth oedd e fel, ond oedd e fel cael ei ergyd a rhywbeth twym yn mynd trwyddo. Obviously, still awr, a wedodd i gyda Gwyn Gellweirus oedd i gwyneb i, wyt ti'n oce? Wyt ti'n iawn, diolch.
Anyway, roedd i'n siarad yn eich to, ni'n mynd i brynu llun gopydd ydych chi, so happy days, yw e? So, fel o'n i'n gyrru mas o'r lan y drive, mae rhywbeth yn dynnu yn ôl. A fi'n cymofio beth yw, achos wedi sydd, oedd y tywydd yn ofnadwy, oedd hi'n lwydaidd iawn, oedd just glaw man gyda un o'r blodau, oedd yn gweld llawer. So fi'n cofio edrych nôl dros yn ysbryd i, a just gweld pylydre'r haen yn dod trwy'r cymylau. A wedi dynnes y pylydre lawr, a oedd ar y groes. Ond y groes le o'n nhw'n mynd i weddio. Fi'n bod y tywydd yn well na beth oedd yr nhw'n yna. A fi'n cofio Ias yn trwydd yn gorff i, a fi'n cofio rhoi lawr telefon i'r rhaid yn gweud, sy'n wedi digwydd. A droiodd i rhwng y werthu, you're not going to become a Christian, we know it. I would have said, no, but something really did, something special, something happened. So ar ôl ryw 4-5 mis, o'n i gen ofio pobl lot o wedi hyn. O'n i'n fachgen drwg, wel, reit lan yn ei ryw 2-4 blynedd yn ôl. Fi'n cofio rhaid yn troi wedi right then, you've got to go now and you've got to find your moral compass. Have a chat with Garen Jenkins, cos o Garen yn mynd i ffrindiau mor yn gweithio dros y cyfryngau ati. So, is i'r capel Garen, mi fod mynd am y DC cynni, ond oedd e methu wneud, so is i DC ar ôl ni. Cofio Garen yn lan, a mae fel llyfr bach, Word of the Day, gair y diwrnod. A edrych ar diwrnod heddi, so agores y llyfr. A darllenes i'r beth oedd yn y llyfr. Ar y diwrnod hwnna, oedd e'n mwy na lai yn disgrifio'n fywyd i'r gair. A ni'n meddwl, cyd-digwyddiad. So, sy'n ôl y disil cynni, dim byd yn ei ddefnydd. A sy'n llwyddo'r llyfr yn gyfan gwbl. A dim byd o gwbl na i wneud y fi, ond i fai yn y diwrnod. Ac le llot o'ch gweud, cyd-digwyddiad hwnna. So, anyway, bydd o Garen, mewn y capel. Yn gofio beth mynd, oedd yn drod i dros drothwy y drws. A mae'r electrod yn mynd. Trydan, dim o gwbl. A mae Garen yn doeth y fi, the devil doesn't want you here. Ond i fel un dal fel yna gyda cysnogaeth ar y bryd. So, oherwydd bod y trydan wedi mynd bant, gorfodd un o'r ddiaconiad i fynd lan a rhoi i dystiolaeth e. A ni beth wedi clywed am rhoi dystiolaeth y blaen. So, rosodd e lan, rhodd e dystiolaeth e, a drychus yna fe, oedd dystiolaeth y boi hyn yn gwmws i peth a beth bydde'n dystiolaeth i. Popeth i'r dim, bydd oedd e'n neud chwarae rygbi, oedd e'n mynd mas yn ymladd yn y nos, o'n i'n neud rhywbeth ollol wahanol i beth oedd e'n neud. A o fyna mlaen, o'n i'n meddwl, mae rhywbeth mwy i hyn. Dyw'r cyd-digwyddiadau, a jyst edrych nôl ar yn fywyd i wedyn, fel oedd popeth fysa wedi cael ei roi yn ei le i fi. Rhywbeth o'i le fan hyn, mae rhywbeth bach yn wahanol. Ydych sydd mynychu'r capel yn fwy, wel, bob di syl o fyna mlaen. A bod tro'n i'n mynd na, oedd efo'r senagor yn calon i'n fwy i'r ffaith bod na arglwydd, bod popeth yn y Beibl yn wir. A hwnna mae'n fywyd yn newid. Angofio beth, ilon i mas wedyn, mae'n rhaid fi'n rhaid nawr, jyst chi'n gwybod. Ond mae'n rhaid i fi, yn amlwg, yn rhaid i fi newid yn fywyd i, achos, ni ddim yn byw bywyd Cristnogol o gwbl. Ond yn cofio mynd mas i Sbaen, o'r lle dyn bach dyn ni mas yn Sbaen, so dyn ni mas i Sbaen. A oedd y rhaid wedi mynd mas ar testament newydd o'n i wedi cael pryd o'n i 11, 12. Angofio beth yw e'n cofio'r llofnodi rhagiau i'r trwt bach oedd y trwt bach 11 ffyrna. A bod y testament newydd yn ddwylo i. A gores i fe, a yno fe yn dweud, thank you for your autograph, you will need me one day yn y testament newydd. A gores i fe, a ni'n gwybod yn gwmws, a ni'n cofio fe fel ddo yn cael y llyfryn bach yn ylwyd. Ti'n sôn am yr holl cyd-digwyddiadau yma, wel, cyd-digwyddiadau ti'n gweud. Efe achos ti'n gorffen rygbi, mae chwaraewyr rygbi'n gorffen, mae rhan mawr o'i bywyd nhw yn gorffen. Efe achos o ti'n chwilio am rhywbeth arall o dde, o ti'n sôn am y gwacter yna. Efe cyd-digwyddiadau o'n nhw, neu ti oedd yn chwilio am rhywbeth arall, sut fydde ti'n esbonio hwn i gyd? O'n i ddim yn edrych yn ddim byd. A na beth o'n i'n disgwyl
ysgol, achos sy'n nawr i ffam y brenin yn jyst yn disgwyl werth i chi'n gobio. Ond i ddim yn edrych yn ei gwahanol. Ond ni'n meddwl fi'n hapus am bywyd. Ond nes i gyrraedd fyna, a gweld beth oedd wedi'i digwydd, a gweld fyna bywyd i'w newid ers ni. I fi'n gweld nawr, ond i ddim yn hapus am bywyd i. Ond i ddim yn edrych am ddim byd. Ond ddigwyddodd e. A i mynd nôl ar y cyd-digwyddiadau, gallwn ni siarad am ryw 7, 8, 9 digwyddiad arall yn y bywyd i. Dwi'n fel bwrdd sy'n wraig i'r ati. Dyn ni byth wedi bwrdd e. Dyn ni byth bod yn gilydd, achos ni gyd, wel, mae'r ddoi ni jyst gallu gyd. Popeth i fi ddim yn lwgo, mae hi'n lwgo. O ddifri nawr, i fi'n gallu gweud byddwch chi nawr, os dwi ddim yn lwgo hwnna, mae hi'n lwgo fe. A dylen ni ddim fod gyda'n gilydd, ond beth o'n i ddim yn deall, a beth o'n i ddim yn ystyried ar y pryd, oedd y wraig wedi cael ei safio gyda Billy Graham nôl pryd oedd hi'n ddeunaw, ond wedodd hi ddim byd wrth hi. O'n i'n gwybod ni'n i'r capel, oedd hi'n mynd i'r capel gyda'r plant, ond o'n i ddim yn mynd gyda, o'n i jyst di blino yn aros gyda'r gormod o waith unrhyw esgus. Felly, i orffen, practically, beth sydd wedi newid yn dy fywyd i ers i ti ddod yn Gristion? Mae bod yn Gristion yn galed. Mae pawb yn gweud na'r ffordd hawsa chi'n gwneud, mae chi'n wan iawn os chi'n dod yn gryfyddol, o chi'n edrych yn rhywbeth gwahanol. Oedd lot galedach yn beth o'n i disgwyl ei fod. Ond nawr, mae fe werth oherwydd mae yna heddwch mewnol yn perthyn i fi, contented, yn co-straight, dwi'n credu'r gair am contented. A fi'n gwybod nawr, dim os beth sy'n mynd o'r fori, dim os beth mae bywyd yn mynd i daflu dy fi. Mae'r gŵr mowr yna, mae'n offt yn mynd i helpu fi. Felly, o feddwl am yr holl brofiadau sydd gyda ti a'r car rygbi, yr holl gemau na ti chwarae, yr holl gapiau sydd ti, sy'n mae hwnna'n cymharu gyda dy ffydd di, gyda'r excitement ti'n teimlo dros dy ffydd di? Dwi'n ddim yn dod agos. Fi'n gwybod bod yn trydydd enfawr i marw dros yn blad, ond dwi ddim yn dod agos i ddarganfod ffydd a'r tro cyntaf na ges i profedigaeth, byddwn ni'n meddwl, tro cyntaf i agor yn calon i'r ffaith bod Iesu Grist a bod Duw mar gam, a mae'r gael i bawb, dim ond i bobl sydd yn ceisio bod yn berffaith, a mae'r gael i bawb yn y gys eich bod wneud yw agor eich calonau a agor eich meddwl. A'r cwestiwn ola de, beth fydde ti'n gweud wrth yr emyr yn 18 mlwydd oed sydd ti'n cwrdd â fe heddi? Dyna'r y fus mas cyn ôl i'r capel yna, achos byddai'n fywyd wedi bod yn llawer mwy pryserus, a byddai'n gobeithio byddai'n wedi gallu dylanwadu ar mwy o bobl i fod yn Gristion. A i fod yn deg, mae'n wahanol nawr achos mae siwr gymaint o chwaraewyr rhyngwladol a chwaraewyr sydd yn dod o dramor o De Affrica, Australia, yr ynysoedd yn ati. Nawr, maen nhw yn Grisnogol. Maen nhw'n Grisnogol iawn. Dyn nhw ddim yn becso am neb. Maen nhw'n troi lan. Maen nhw hyd yn oed nawr. Maen nhw'n darllen y Beibl yn cael gwersi Beibl yn Parc Ysgarles nawr. Felly mae pethau yn datblygu y ffordd iawn i'r chwaraewyr rygbi. Byddai'n allu'n siarad ti trwy dydd i'n siŵr o'n breniad. So diolch yn fawr iawn.